Y ahora les voy a mostrar una cosa que pasó aquí en Córdoba. Este es un video que publicó Mauro Zete, me parece. Que esto pasó acá en Córdoba. O sea, en nuestra tierra. Está el auto, ¿no? El chabón estaciona. Se baja. El típico de me bajo rápido. Pues está la puerta abierta. Se sube un perro. Ah, no, para, no, todavía no. No sé qué tal. Así, ahí se subió el perro. Y arranca el auto. El perro. Y chocó. O sea, el auto chocó a otro auto. Pero mira el porrazo que se metió.